Iko lah mereka. Ampun baribu. Iyo kami ampun. Tuo jo mudo. Gadang ketek. Tuo jo Yo gadang bana, mudo. Yo lah capek bana. Gadang ketek. Jari 10 nan kami susun. Kaki diangkek, randai dimulai. Kaki diangkek, randai dimulai. Iko habis lo ko ni, ya? Hah? Iko habis lo, Lia? Cubo latak lo. Ndak tarang warna. Ah. Bisa. Siapa? Iyolah, tangguang iko. Mungkin apo mah tadi? Gadang bana ambiak, eh. Lah doh. Lah doh. Assalamualaikum, kami ka tagak. Lah doh situ nah. Jo bismillah kato dibukak. Ar-Rahmanirrahim kami mulai. Ditabang mak dadok baduri, batuang tasanda ka palupuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, disusunkan jari nan 10. Tangan diangkek mak jari disusun. Salam sambah dari ambo kapado angku niniak jo mamak nan gadang basa batuah. Alim ulama jo tuanku, cadiak pandai pagaran kokoh, hulubalang jo ampang limo, sarato manti pagawai adat, cukuik jo iman katik bilo. Kami nan dari Sanggar Seni Elok Sayo, nan batampek di Salayo Tanang, dalam nagari Bukik Sileh, di jorong data basasaran. Kaik bakaik mak sirotan sago, nan takaik jo aka baa, bayang ka langik taburito, jatuah ka bumi manjadi kaba. Nan takaba mak si ganggo alam, urang nan surang tungga babeliau, adopun niaik di dalam hati, handak mancari jati diri, etan ka ranah rantau urang. Anak urang talang batagak, pandai basanggul lipek tigo, nak ka balai di pagi hari. Tukang gorai baoklah tagak, samo didanga baritonyo, randai bajalan hanyo lai. Pandai apo tu, Mat? Apo namo tadi? Yang ambiak randai yang satu lawai tadi, yang satu lawai tadi, yang pernah. Nan dibuka lah curito lamo. tanggo alam jo pinang saulek. Siko jo Ganggu alam maminta izin kapado guru maso itu samo didanga curitonyo. Kok lamo, Mak, nah? Ti salah takan tadi, nah. Tinggi bana, bawah 1000. Kok 400, yo? Maralah guru badendek diri. Ampun baribu kali ampun. Ampun sabaleh jo kapalo. Ditakuakan kapalo nan satu. Diunjamkan lutuik nan duo. Disusunkan jari nan 10. Namun nan bana ka disabuik juo. Pegoh aja tangan dia, Mai. Nak kanduang pinang. Apo ko sabab bukan? Mangko Sutan. Anak tu rancak bana, nah, itu bang cari. Sutan Badlata. Hati di dalam nak sana. Ulang maklum, oke, Sutan. Manolah guru janyo ambo, mangkoknyo ambo duduak basimpuah. Ado taniaik di dalam hati, handak mancari jati diri. Etan karana haranta urang, baa pikiran hati guru. Nak kanduang si Ganggu Alam, mandanga rundiangan dari buyuang, sadiah taraso dalam hati. Sabab kan baa mangko baitu. Musim bak kini anak bajalan, handak pai ka rantau urang, handak mancari jati diri. Kan baitu nan takana. Bana, Guru. Rancak tu. Dek bapak indak ka malarang. Ado pipatah mangatokan, Ditarah indak ka takarah, lah bak manarah batang sangkua. Dirakeh juo malah manjadi. Kok bapak tagah indak ka tatagah tu nak. Lah bak managah aia ilia. Bapak lapeh juo malah manahan. Walaupun hati ibo. Hanyo saketek dari bapak. Lah 8 tahun anak. Kalau di untuak ngerekam di WA, tarang ya. Bapak, bapak barikan. Di kamera biaso, kalam ya. Kini taniaik nak mangambangkan. Den karang, karang tentang. Pandai-pandailah nak manjago diri. Indak. Baterai. Urang Minang nak pai marantau. Ado saketek diganggam. Pitaruah urang tuo-tuo kito. Cubo tarangan layar deh. Musuah nak pantangan dicari. Batamu usah dielakkan. Jikok lah ciciak nan bak ujan, jikok lah inggok nan Tu tarangan bana. Indak dapek dipiteh lai, indak dapek ditampuang lai. Majulah nak 10 langkah, mundur kito salangkah. Hanyo sakitu pasan dari Bapak. Amalkanlah nak jo anggoto, supayo salamaik badan dunia akhirat. Pulang maklum bakeh Sutan. Kalau lah baitu katonyo guru, lah dapek kato nan sapatah, lah dapek pun. Lah baiak manyanangkan di dalam hati, sajuak bana di dalam pamikiran. Sapanjang palajaran dari guru, sabarih indak ka dilupokan, satitiak indak ka dihilangkan. Siang diambiak ka patitiak, malam diambiak ka pakalang, siang jo malam indak ka dilupokan. Kini baitu malah ka elok, sabalun hari baransua tinggi, tarago paneh alun lai garang. Pulau Pandang ka Pulau Tarika, di baliak pulau-pulau tadi, jaweklah salam. Kaluar bana lu, kaluar bana lu. Ambo bajalan hanyo lai. Izin dapek ganggu bajalan, iyo. Silayo Tanang jo Bukik Sileh, Koto Laweh jo Koto Anau, Koto Anau salamaik tingga, maro paneh jauahlah dagang, malapeh arak di tapian. Ka baralih, o maso itu, iyo. Alih kapado pinang sauleh, duo jadi Sutan Kuranji, sadang barundiang maso itu, samo didanga baritonyo duduak dunsanak di nan tanang. Yang main kan sia tengkorak tu, kan? Kucing tu, ya, kan? Ondeh, simpang bepos ado pagai, handak manjalang ka Sileh, raso lapehnyo di badan, kok indak juo kito. Limpapeh rumah nagara, sumarak anjuang padang, kito kan alah batunang. Tapi, adiak dapek. Tripod tu kamera, Ustaz. Tutuik kamera gadang, kan. Tuan kanduang badan. Pamenan mato patang. Lah kan nyangkuk ayo ko. Lah kan nyangkuk ayo ko. Mato manganga. Lai ko tak dengan sadang bamimpi. Lah lamo bana tak batamu. Kini ko baru kito basuo. Kan? Untu tanah Solok Silayo, Kupang 13 ka nagari Ajo. Ayo. Tuan bagairah kini sangko iyo, di sikolah pinang harap sajo. Hari Sanayan ka Muaro Paneh, manjua taranak ka Bojo Jawi. Denai manaruah sangka ameh, sayang dek balam jinak marpati. Diak kanduang pinang sauleh, babelok jalan ka Muaro Kalabu, sasimpang jalan ka sawah itu. Elok-elok diak mamaliaro buruang balam, apo lai balam tigo gayo. Diak kanduang pujaan hati, balam bumi nan jo langik, ibaraik bulan jo matoari. Dari mano handak ka mano, cubo tarangan nan bakini, nak tantu ambo padoman. Jikok itu nan Tuan tanyokan, niaik di hati pai ka tapian, etan ka lubuak balarangan, tinggalah Tuan di nan tanang, kito bapisah samantaro. Kok lah baitu kato Ajiak, alah sanang rasonyo dalam hati, sajuak di dalam pamikiran, bapisah kito samantaro. Bukittinggi Koto Agam Mandam oi, nan talatak pusako, iyo pusako urang Minang. Andam oi andam, andam oi andam, oh andam oi. Alah lah sampainyo di tapian, andam oi, sinan takajuik pinang saulek, samo didanga baritonyo. Andam oi andam, andam oi andam, oh andam oi. Dari mana, Bang? Dari tadi, Bang. Dari tadi. Iya, Bang. Oh, awak Jakarta. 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 Duh. Jakarta. Iyo lah latiah rasonyo badan. Baluah iyo lah tabik lah. Malapeh arak lah sakutiko lah. Aduh, tapi ana. Sia lo ko. Ah, iyo jadi. Lancang bana basuah tangan. Di tapian ampok. Hai, sia? Astagfirullah. Marusak tapian ko. Masya Allah. Masya Allah. Disangko harimau gadang tadi. Hai, kiro cewek rancak. Manolah upiak nan baru datang. Maafkan diri nan alah lancang untuak mambasuah tangan di tapian angku. Ambo nan datang dari jauah, di siko ambo malapeh arak. Oi, buyuang nan baru tibo, usah lah waang banyak curito, ijan lah waang banyak kecek, lancang bana diri waang nan alah mangotori tapian angku. Manolah upiak janjo ambo, aia nan ko upiak camehkan, usahlah ragu jan cameh pulo, sababkan baa mangko baitu. Aia nan ko suci lagi mansucikan, tapi di hakikatnyo, sifatnyo jujur. Inyo ka mangalir ka tampek nan randah, akan kotor apobilo dikaruah, bagolak diambuih angin, akan susuik dipanggang api. Apobilo diampang, inyo ka taganang. Sudah itu, pasti inyo indak ka lupo untuak malanjutkan pambasuahnyo. Eh, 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 pandai pulo manjadi denai. Denai pinang sauleh, anak rang kayo di kampuang ko, urang tapandang dalam nagari. Salaruik salaman ko, alun lai ado anak kapuyuak manjadi denai. Lain dak urang. Hai Sutan, ambiaklah kaco ka pacamin, caliaklah rupo sapamandangan, bantuak babeda dari urang, nan bak siang nan jo malam, nan bak kuali jo arangnyo. Alah ka jaleh dek waang. Oi, upiak nan mantiak muluik, usahlah kato talompek-lompek, ijanlah muluik ka dorong-dorong, kanalah iduik ko ado batuhan, iyolah lancang diri danai, maaf baribu kalimat. Anak bincacak si bincacau, anak singiang nyo rimbo, anak nan dapek di rumpun pulo, kato sapatah jan dilompekkan, tangan seto jan digarakkan, jajoklah denai mancaliaknyo. Cari yang kumayan. Istighfarlah adiak kanduang, jodoh di tangan nan kuaso. Kok babaliak awah panabangan, adiak bacinto bakeh denai. Rindu kamalah ka dikatokan, siang manjadi angan-angan, malam manjadi mimpi pulo. Kamalah dagang ka dicari, urang nan indak tahu asa usua. Anak ka puyuak, anak ka pindiang, lah jadi dah ang bacurito. Nasib ang bak pungguak marindukan bulan. Sayang indak ka puyuak, anak urang. Babawak indak, bagombak indak. Ibaraik ikan radai sabalah, ibaraik gajah patah gajang. Nasib sapanton kayu mati, bapucuak indak baurek tido, tangah-tangah digiriak kumbang. Sia ko urang ka namuah jo diri waang, jankan urang lain, dayang den sajo alun tantu inyo ka namuah, apo lagi diri den ai. Kok lakek di jari, den jantiakkan, alah bana doa. Oi, upik nan manti muluik, upik lah lancang mano den ai, mancaci maki anak dagang, di siko utang ka babayia, asalnyo paranduak ka ditarimo. Usah ang ulang duo kali, samakin jijik den mandangakan, bakiro waang dari siko. Sakik hatinyo si Ganggo Alam, awak dicaci jo dihino. Kamalah badan ko, Mak, ka pailah. Duduak bamanuang ko, Mak, di dalam pondok. Diambiak gasiang dalam saku, tu nan taingek pasan guru. Lalu digasiang, Mak, pinang sauleh. Samo didanga, Mak oi, baritonyo. Manolah guru badan dek diri. Ampunkan ambo kini nangko. Bukannyo ambo malangga janji, bukannyo ambo nan tak patuah atau malangga parentah dari guru. Ambo dicaci jadi hino, guru. Yo sakik rasonyo hati ko. Namo ino anak gadih rancak tu lah. Di sikolah pangalaman dari guru ka dicubokan. Nak den puta kalang ulunyo, guru. Nak tatutuik pandangannyo ka nan banyak, tatuju pandangannyo ka ambo surang. Itu adolah palajaran bagi nan gadih-gadih, nan capek muluik, nan suko mancaci maki anak dagang, nan suko maino urang bansaik. Gasiang, yo. Gasiang dari. Nak tahu, Gusti. Hai Gasan Tengkorak namonyo engkau, engkau ka aku suruah, aku sirayo, mandangolah engkau kini juo. Hei, si mambang kuniang, si mambang ijau, si mambang merah, si mambang tungga, pailah engkau ka tampek pinang sauleh. Jikoknyo lalok, suruahlah jago. Jikoknyo jago, suruahlah duduak. Jikoknyo duduak, suruahlah tagak. Jikok lah tagak, baok bajalan. Diam-diam jo papah lah di engkau, salamaikkan sampai kamari. Harus. Wah, saya lah tu. Waktu tinggal 5 menit lagi. Ha. Ayo, tapi lu palu ada. Eh, lah patang pulo ni, mah. Rasailah. Eh, ini patang abih kundu aja tu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Tuan. Ah, waalaikumsalam. Sia tu? Tunggu sabanta. Hei, Masya Allah. Ai, di siko, Tuan. Eh, jaga patang. Lah panek, saya. Nenek mancari. Ilia kampuang, mudiak kampuang. Apa ni? Elok makam Tuan dahulu. Isi rantang ko lai masih angek. Pinang sauleh urang tapadang. Urang paliang kayo di nagari ko. Budi abiah dek martabat cayia. Harago diri namuah hilang. Jikok manompang jo biduak tirih, ibarat ikan raleh sabalah, umpamo kayu tak bapucuak, bantuak babeda dari urang. Susah payah mambali piriang, piriang pacah apo ka dayo, asakan namuah Tuan mambimbiang, jo tangan kida ka jadi juo. Bukik Sileh Silayo Tanang, itu nagari Taluak Nan Tigo. Kasiah taturgang urang bapaliang. Di siko awak namuah gilo. Ikan takelek dalam tabek, badan taniaik nak mamancang. Sayang dek umpan lamo talatak, dek urang ngumpan mode baru. Umpan putiah dek talua karanggo, dek awak bamanuang caciang gilo. Angan tatumbuak pandapek habih, nak ka pulang hari lah tangguang. Sayang, sayang sakali tu dek kanduang. Banang singkek jo ransai, harok ka mambaok ikan ameh, umpan dicaci jo dihino, di sikolah maratok mangana untuang, taserak tangih di nan langang, mangana untuang parasaian. Tukang panciang nan tak arif, antak jo wakatu, wakatu Tuan sadang mamanciang. Ikan tu bana nan sadang kanyang, mamakan umpan nan moderen. Kini ikan sadang lah lapa, Tuan. Jankan umpan caciang gilo, bantuaklah kawek ka jadi umpan. Kok indak ikan tanggiri, ikan rayo sadang mananti. Asakan Tuan pai ka balai, murai bakicau hari lah subuah. Urang di surau sudahlah kamat, asakan dapek umpan sasuai. Bacarai jo lunau ikan namuah, bia baranang jo minyak angek. Pinang sauleh urang nan jombang, usah lamo adiak di siko, indak baiak bagi padusi. Bajalan di tangah malam, elok babaliak upiak pulang, sabalun tahu urang kampuang. Bukik Sileh Silayo Tanang, di lingkuang bukik bakuliliang, elok baduo kito pulang, pado bajalan surang-surang. Dima gaduduak ka babungo, Diak, jalan babelok ka hilaman, dima nan buruak ka paguno, nan elok ado ka pabenan. Sabalun maambiak kaputusan, pikia dahulu akibatnyo, indak mungkin, Diak, kito basatu, alamaik adiak ka sansaro. Ladang pendek parambah paku, karakok badaun siriah, diambiak sadok nan mudo. Kandak denai ko tak balaku, pintak jo pinto ko indak buliah, bia baramuak den di siko. Ganjia. Pado rumpuik eloklah pado. Padonyo bamban ka badarai. Pisau. Pado hiduik eloklah mati. Padonyo badan ka Hei, apo ka nan adiak karajokan? Usahlah adiak salah jalan. Usahlah adiak salah sangko. Jalan nak dipiliah nan dituruik. Jikok narako ikuiklah setan. Jikok sarugo sambahlah Tuhan. Manyambah Tuhan dek mangana diri. Mangana iduik akan ka mati. Di mano tambilang situ panggali. Dari mano datang ka situ kumbali. Babumi nak sanang dek padi manjadi. Buah nak kambang nagari nak rami. Ibadat ka Tuhan tali batali. Nak samparono bana bapulang diri. Masuak sarugo kampuang nan rami. Ah, iyolah payah. Kini baitu malah dek adiak. Kalau baitu tarehnyo padi, rancak dijamua nak nyo masiak. Kalau baitu karehnyo ati, indak lai ka manuruik. Dek adiak bajalan malah dahulu, den bairingi di balakang. Lah batamu jo buku, lah saukua mangkok takara, di batin ko lai manarimo. Sabalun murai ka bakicau, tarago ayam balun bakukuak, kito bajalan sajo lai. Biduak ka sumpu malah dulu, pucuak sudulang dulang mudo. Urang dari sangguik itu malah dulu, kawan kito ka sato pulo. Kawan kito ka sato pulo sanak oi. Jikok ado jarum nan patah, usah dilatak dalam peti, buangkan sajo ka pamatang. Jikok ado kami nan salah, usah dilatak di dalam ati. Talempong meriangkan di balakang sanak oi. Itulah penampilan dari grup Randai Minang Sayo Nagari Salayo Tanah. Tepuk tangan yang meriah sekali lagi kami mintakan kepada para penonton yang hadir pada malam hari ini. Untuk sementara, kita istirahat dulu sejenak. Kita adakan dulu.